Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni September ni 12, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CB ralkap pawl in Kanpetlet peng ih CNA lamṭang pawl an kai. Mindat peng ah tlangrai ṭukkui a luar tuk ih tlawnginn pawl an khar. Phakan khuapi kiangkap do-awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung tampi an thi. Mipi ralkap pawl in Mawlai peng ah Pyusawhti camp pathum an la. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi panga an thi. Malaysia ah Myanmar rammi 100 lenglo an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CB ralkap pawl in Kanpetlet peng ih CNA lamṭang pawl an kai. Chin ramkulh thlanglam Kanpetlet peng ah CB ralkap pawl in CNA lamṭang naupai telin khuami ṭhenkhat an kai, tiah Kanpetlet mi pawl in an sim. Kanpetlet peng ṭaine ngai um Anpung, Saningnu, Khikdaw le Ṭungnge khua ti pawl ah September ni 3 ah khan CB ralkap pawl an lut ih CNA lamṭang pawl an kai. Cumi ruangah khuami ṭhenkhat an tlan. CB ralkap pawl kaimi naupai cu hminkhen an tuahter ih an thlah sal. A fanu CNA ralkap a si ruangah an kaihnak a si. Chinland Council sungtel ralkap hotu pakhat khal kai an tum nain an kai ngah lo ruangah a upa an kai, tiin khuasungmi pakhat cun a sim. CB ralkap pawl kaimi naupai cu Dawnu Law kum 40 mi a si ih fate 10 nei a si. Kanpetlet peng ṭaine nga luhcilhtu CB ralkap pawl cun inn tin an cek ih Lai meithal pawl an kai. CNA lamṭang pawl an hawl ih an kai vivo. Tu hi Ṭungnge khua pastor inn ah Starlink bun in an um. CNA lamṭang pawl cu an ṭih tuk ih khua ah an um ngam lo, hmun dang ah an tlan thluh, tiah khuasungmi cun a sim bet. Chin ramkulh thlanglam Kanpetlet peng cu Chin unau za CB le an ṭuanpi pawl in Kawl ralhrang kut sung ihsin an lak ngahmi a si ih CDF Kanpetlet, CDF Dai le CNA Battalion 21 pawl an um. Mindat peng ah tlangrai ṭukkui a luar tuk ih tlawnginn pawl an khar. Chin ramkulh thlanglam Mindat peng ah tlangrai ṭukkui a luar tuk ih tlawnginn pawl an khar phah, tiah tlawngsia pakhat in a sim. Tufang hi ṭaine tung le li lamah tlawngta nauhak damlo an tam tuk ih tlawnginn pawl an khar, tiah khuasungmi pawl in an sim. CDM zirhtu Mindat peng ṭaine tung Hlikawm khua ih tlawngsia pakhat cun a hnuai lam vekin a sim. Kan lam ahcun Phunsang tlawng tiang kan ong thei. Asinain tufang cu nauhak pawl an dam lo ciamco ih ṭaine tung ahcun tlawnginn pawl kan khar ṭheh. Nauhak pawl an zate deuhthaw an na. Cun ṭaine li lam khalah nauhak pawl an dam lo ve ih tlawnginn ṭhenkhat an khar ve tiin kan thei. Sizung sikhan a hlatnak hmun ahcun lungphan um zet a si ih sithiam pawl hi khuatin ah an um thluh a ṭul, tiah CDM saya cun a sim. Nauhak damlonak thawn pehpar aw in CDM nurse pakhat cun tuih na hri leng reromi hi tlangrai ṭukkui a si. Tlangrai ihsin an khuasik ciamco ih a caih tla an caih. Cun ṭukkui lawng si loin thluakhri tling tla kan hmu. Boruak thleng awk a dik lo ruangah nauhak pawl an awm a na, an khak a tam, an dang a na, an aw a thek, cuap tling tla an um, tiah CDM nurse cun a sim. Kan dungthla le tuithla thawk lam khalah Ro, Piung khua ti pawl ah kum 14 mi le kum 5 mi pahnih an na ih rinlopi in an thi zo, tiah khuami pawl in an sim. Phakan khuapi kiangkap do-awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung tampi an thi. Kachin ramkulh Phakan khuapi kiang Ngiaungpinkung veng kiangkap ih do-awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin minung tam tuk an thi ih kai ngahmi le ralthuam pawl an long ngah, tiah KIA palai in a sim. Tini September ni 10 ah khan Phakan khuapi kiang Ngiaungpinkung veng kiangkap ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu KIA, KPDF ṭangrual pawl in an rak kap ih zing ihsin zanlam tiang do-awknak a sosang. Hi do-awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung tam tuk an thi ih ralhrang nunglai khal ralthuam pawl thawn an kai ngah. Mani ah sunvu zanvar kan kap aw. Kawl ralhrang lam ihsin mithi le hriamtuar an tam. Nung ih kai ngahmi khal kan nei. An meithal pawl khal kan long ngah. Phakan khuapi kiang Ngiaungpinkung veng ah kah-awknak a um ringring. Thla thum lenglo sung do-awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 100 lai an thi zo. An tuarna neknek. Hi tlukin an tuarna neknek nain ralkap kawngsil cun KIA ṭangrual pawl in an lak ngah zomi hmunram pawl lakkir sal an tum thotho. Hmunram an nor tinten minung tam tuk an thi ringring, tiah KIA palai cun a sim. Hi hmunram nor ralhrang pawl kaihruaitu pawl cu Ṭanmak Kung hotu Brigadier General Kawng Min Htut le Mukawng hrambun Brigade 3 hotu Brigadier General Zaw Lin pawl an si ih thla thum lenglo sungah ralkap kawngsil in raldonak vanzam in bom vei 15 lenglo an thlak. Cuih tlunah Kawl ralhrang pawl in mipi menmen 75 lenglo an kap that zo ih hriamhma ngah khal 250 lenglo an um. Ralkap kawngsil in Phakan peng sung hmunram an nor rero ruangah khua 13 ihsin tualsungmi 10,000 lenglo raltlan in an um. Hiti vekin ralkap kawngsil in hmunram an nor rero ruangah do awknak sosang vivo thei, tiah KIA palai cun a sim. Mipi ralkap pawl in Mawlai peng ah Pyusawhti camp pathum an la. Sakai ramṭhen Mawlai peng ah Kawl ralhrang le Pyusawhti pawl umhmun khuarnak Ṭhawta Pyusawhti camp, Ṭawng Inn Pyusawhti camp pawl cu tualsung hriamkai pawl in an lak fel ngah hnu September thla zarh hnihnak ah Pyusawhti camp pathum an la ngah bet lala thei, tiah PDF palai in a sim. Mawlai peng sung ih ralhrang le Pyusawhti pawl umhmun an khuarnak camp hmaisa bik a simi hngetkhoh tuken sahtak Ṭhawta Pyusawhti camp cu tualsung hriamkai pawl in August ni 15 ah an laksak ngah thei ih Ṭawng Inn Pyusawhti camp khal September ni 1 zan ah an sim lala ih an laksak lala thei. Ṭhawta Pyusawhti camp tualsung hriamkai pawl in an laksak ṭum ah ralthuam phunphun zun 20 lenglo, Pyusawhti 70 lenglo le an sungkua 150 lenglo khal nungin an kai ngah thei, tiah NUG cozah humhimnak zung in an tarlang. Kawl ralhrang mipum 100 lenglo in an umcilmi Ṭawng Inn Pyusawhti camp ih ralhrang le Pyusawhti pawl cu an kiangkap ih um Pyusawhti camp te pawl, ralkilnak camp pawl tualsung hriamkai pawl in nehsawh tuk ih an laksak zut zo thei ruangah an camp do an phang tuk ih anmah tein an rak tlan. Mipi ralkap ṭih tlan ralhrang le Pyusawhti pawl cu mipi ralkap pawl in dawi in an kap vivo ih ralhrang le Pyusawhti cawrawi, mithi le hriamhma ngah an um vekin ralthuam hriamhrei khal tampi an long ngah. Ṭhawta camp le Ṭawng Inn camp pawl hi peng 4 peng 5 hrawng lawng an hla aw ih Ṭhawta camp an lak lai ah Mawlai ihsin raldo bawm ding ih ra ralhrang ralkap minung 100 hrawng cu Ṭhawta camp an thlen hlanah mipi ralkap pawl in camp an rak la man ih Ṭawng Inn camp ah an hrantang. Raldo bawm ding ih ra Kawl ralhrang pawl khal mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kharkhum ih minung 10 lenglo an thi. Cuih ralhrang pawl le Ṭawng Inn camp ih um cia ralhrang 40 an kom aw ih minung 100 lenglo an si. Ṭawng Inn Pyusawhti camp tualsung hriamkai pawl in an va sim ṭum ah mipi ralkap pawl cu an zaten an him thluh. September ni 9 ahcun khua paruk huap ih an tonak Yuatit camp, Napin camp le Nawngping camp pawl cu tualsung hriamkai pawl in pehzom in an sim cih thluh ih an laksak thluh thei. Himi Pyusawhti camp pathum ihsi cun mithi um zat, hriamhma ngah um zat le ralthuam lak ngah zat cu kan thei ciang hrih lo. Tuih dinhmun ah ralhrang le Pyusawhti pawl umhmun an khuarnak Pyusawhti camp panga rori an laksak ngah zo ruangah Mawlai peng sungah cun camp malte lawng a tang thlang. Cu pawl cu Kintat camp, Mawlai Kali camp le Siapin camp pawl an si. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi panga an thi. Manli ramṭhen Tapik Cin peng ih khua pahnih cu ralkap kawngsil in do awknak zianghman um loin September ni 11 ah vanzam le ralthuampi in an kap hrim ih mipi menmen mi panga an thi. Mi pali in hriamhma an tuar, tiah Manli PDF in thu an suah. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralhrang commission in Manli ramṭhen Tapik Cin peng Kampani khua ah September ni 11 zanlam nazi 3 le minit 30 hrawng ah khan raldonak vanzam in bom an thlak hrim ruangah mawhsolnak nei lo mipi menmen mi pathum an thi ih mi pali in hriamhma an tuar. September ni 11 zanlam nazi 5 le minit 30 hrawng khalah ralhrang commission in Tapik Cin peng Zayat Kun khua ah ralthuampi an kap hrim ih mipi menmen mi pahnih an thi. September ni 9 sun nazi 1 le minit 30 hrawng khalah ralhrang commission in Tapik Cin peng Zayat Kun khua tlawng in bom an thlak hrim ih nasa tukin a siat, tiah Manli PDF cun an thusuahmi sungah an tarlang. Malaysia ah Myanmar rammi 100 lenglo an kai. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi le Puchong khuapi ah dan lo ih um Myanmar rammi 100 lenglo an kai, tiah Malaysia thleng Myanmar mi pawl in an sim. Mani September ni 11 zingah Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Star Park lam ih ramdang mi pawl umnak hmun cu hektu an um ruangah Malaysia Lawaka le palik pawl in operasi an luhcilh ih dan lo ih um ramdang mi 125 an kai. Myanmar rammi 69 an kaihmi lakah Chinmi an tam ih India 25, Pakistan 14, Indonesia 12 le Bangladesh panga khal an kai tel, tiah ṭuanvo neitu lam in an sim. Tuizing ih an kaihmi pawl cu hektu an um ruangah a si. Kaihmi pawl hi document zianghman nei lo, dan lo ih um hlir an si. Malaysia ah operasi an hrang deuhdeuh thlang. Malaysia ih thleng Myanmar rammi pawl hin zu kan rit tikah kiangkap kan hnaihnok thei tuk. Zuri buai hi rammi pawl in an huat tukmi a si. Curuangah an hek ih an kaihmi khal an tam tuk zo. A hleice in tlangparmi pawl hi zu an rit le buainak tuah an hmang tuk. Zuri buai pawl ruangah zate in kan tuar thluh. Kan ram buai ruangah Malaysia raltlan in kan um ih rammi pawl ih mittlung lo zawng in kan um lo a ṭha, tiah Malaysia ih thleng Myanmar mi pakhat cun a sim. Cutivek thotho in September ni 8 zan khalah Malaysia palik in Puchung khuapi ih food court an luhcil ih dan lo ih um Myanmar rammi 41 an kai. Malaysia cozah in an kaih ngahmi Myanmar rammi pawl cu direct in Myanmar ram ah an kuat tlung hluahhlo thlang ih an kuat tlungmi pawl ah raltlan, CDM ṭhenkhat le ralkap tlansuak pawl khal an tel, tiah Malaysia ih thleng Myanmar mi pawl in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.